Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Senda enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhanta Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, janah nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda e me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 85, ipandu song leaderta. Mari sibenaken kebaktian wari kenangkihen Yesus ku Surga. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, tapi ikataken rusur invokasio. Asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku Surga. Pujin, erpalasken kata Dibata enda sipuji ia alu radu rende kita ibabai song leader. kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah Kitab Ende-endenta ibabai song leader. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras 2. Gundari marilah sinen kitab liturginta e me kerna kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi ingan ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa tenang sibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng silakoken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta ibabai song leader. Sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 257 ayat 1 kari ras si peduaken. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 256 ayat 1 ras si peduaken. Genduari seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, e me i bas Kitab Heber 11, ayatna si pertama seh si penemken. Bagenda Kata Dibata. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken artina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujina Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit, Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abel man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia. Sabap ia nge iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari dage sipebulat ukurta, ras-ras kita ertoto, gelah siangka Kata Dibata ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, meriah ukur kami bas paksa enda, Tuhan, erkite-kiteken iberekenNdu kesempaten man kami, e me mbegiken KataNdu, maka inget kami, Tuhan, kerna uga Kam katawari Kam nangkih ku Surga i bas wari-wari si lewat. Janah enda pe ate kami erpengendes mindo man baNdu, maka min iangka kami tole, Tuhan, uga Kam enggo nangkih i Surga. Enggo Kam tading i Surga, e maka ate kami ngurati tole kai sura-suraNdu man kami, gelah banci sura-suraNdu enda pe iangka kami, janah banci ka idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bagenda me toto kami enda, kami enggo sikap ngalokenca, Tuhan. Amin. Kata Dibata si seh man banta e me Markus 16 ayat 14 seh 20, bagenda katana, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Jesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas ndahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, sekali enda kita e me memperingeti hari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. I bas pengogenta ndai, enggo leben ituriken kai kin situhuna kiniteken. Kiniteken artina e me tek nandangi kai si la idah kita. Tek e me erpengarapen. Erpengarapen artina e me kapken lenga kai pe si idah, tapi enggo lit sada tujunta ku je, e me pengarapen. Senina ras turang, engkai makana isingetken lebe soal kiniteken i jenda? Sebab Tuhan Jesus enggo ras ajar-ajarNa enggo lit kira-kira 3 tahun enda, ya. Tapi la ia tek. Adi sioge i bas ayat 14 ndai seh ayat 18, jelas ikataken Jesus, bahkan situhuna udah kecewa ia, sebab la ia tek. Enggo pe ikataken kalak e si ngidahsa bahwa Jesus enda enggo keke bas si mate nari, tapi ipepeherna ukurna, la ia tek. Tapi kai si idah i jenda? Jesus labo terus ia ngerana soal la erkiniteken ajar-ajar. Sepertinya dikesampingkan saja. Tapi Jesus ngerana e me kapken soal kerna kenangkihenNa ku Surga. Janah perintah-perintah kai si arus idalankenNa adi Ia enggo nangkih ku Surga. Uga maka sempat bagenda kel ukur Jesus, sebab situhuna enggo min iakapna ajar-ajar enda mapan kinitekenna. Tapi erkite-kiteken ia memikirkan alu rasiona, la ia ngukurkenca dengan iman, sehingga la ia menerima kerna kekeken Jesus enda. E makana kai si idah i bas kenangkin Jesus Kristus sungguh luar biasa, turang ras senina. Jesus la memperbincangken kerna ajar-ajar si enggo ndekah ras Ia. Aminna pe kecewa ia, tetapi kai si idah i je? Jesus nangkih ku Surga alu tanNa iangkatNa. IangkatNa tanNa, e maka terangkat Ia ke atas. Ajar-ajar kerina ngenehen Ia. 11 kalak. Enggo sieteh bahwa sekalak murid-murid Yesus enggo lanai tek, bahkan sudah erkiteken melana enggo ia lawes. Adi sinen si cerita seterusna bahwa ia bunuh diri erkite-kiteken perbahanna sendiri. E makana ajar-ajar ndai si 11 ndai terangkat ia, ayona enggo natap ku Yesus nangkih. Lanai gejapna, lanai itehna mpeteroh. Takalna ndai mpeteroh, erkite-kiteken ia enggo terbawa arus itu. Sebetulnya kuasa Allah itu menaungi mereka sehingga mereka tidak sadar apa yang terjadi. Ngenen uga jilena Yesus enda nangkih dengan pakaian yang putih, dengan seperti salju membungkus diri Yesus nangkih ke surga. Tapi malekat si ras Yesus pada waktu dua kalak, menurut kesaksian Alkitab, ngerana ia, "O kam kalak Galilea, uga maka tatapndu kal ku datas? Mulihlah kam, beritaken kai si enggo idahndu, turiken man jelma si nterem. Enda me harus iberitakenndu, beritaken." E makana tiba-tiba kalak enda ndai enggo sadar ia. E makana berkat ia mulih ku kuta Jerusalem. Yesus terangkat enda, e me i bas Bukit Saitun. Jerusalem naik ke atas, e maka naik lagi ada satu bukit, i je ia terangkat. Bagi si enggo sibaca kita ndai, e me kap Enoh. Enda pe iangkat seperti Yesus yang diangkat ke sorga. La lit kuburenna seh gundari. Tapi mari kita lihat i bas sejarah Kerajaan Allah. Makana Yesus enda, dia dikuburkan. Labo bagi Enoh la dikuburkan, tapi ia dikuburkan oleh Jusuf Arimatea. Ia ikuburken, e makana i bas wari si peteluken ia enggo keke i bas si mate nari. Keke ia i bas si mate nari artina ia nangkih ku surga, enda artina bahwa kemenangen enggo i bas Yesus. Kerina kai si terjadi sura-sura Yesus reh ku doni enda e me untuk melepaskan manusia enda gelah banci kembali kepada yang semula, kembali kepada yang baik. Uga mbarenda diciptakan oleh Dibata Bapa, gelah mulihken kerina erkiniteken man Tuhan, gelah kerina iselamatken. Enda me tujuan Yesus ku doni enda. Janah i bas kenaikenNa ku surga, situhuna i je me enggo diproklamirken kemerdekaan manusia dari dosa. E makana Yesus enggo nangkih ku surga, janah gundari Ia enggo tading i surga. Enda me situhuna salah satu jaminan kita, kita bisa percaya bahwa sorga itu ada. E maka kita situhuna kal soal berita kenangkihen Jesus enda enggo situhuna mendarah daging sebetulnya. Piga tahun umurta? Aku banci ikataken selama aku mulai dari SD, SD pun sudah rajin sebetulnya soal nangkih ku surga. Tapi si paling mantap man bangku e me kenca aku kira-kira berumur 25 tahun. Jadi bayangkenndu enggo piga tahun aku memperingeti kerna Yesus enda. Kam pe enggo piga tahun, kam sendiri, piga tahun kam enggo merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus? Kita renungkan sendiri. Apakah kari Tuhan bisa kecewa kepada kita bagi ajar-ajarna ndai? 3 tahun ia ras tapi la iangkana lalap. Kecewa Yesus melihatnya. Tapi lit sada si banci la ula silupaken e kapken. E me kapken turunnya Roh Kudus. Kenca Yesus nangkih ku surga, e maka nusur me Kesah Si Badia. Jadi 10 hari, e me hari Pentakosta. Ikataken hari Pentakosta, e me kapken 10 hari setelah kebangkitan Yesus. 40 hari ia erdalan-dalan nuduhken bana man kerina manusia, maka lit saksi mata bahwa ia enggo keke bas si mate nari. E maka nangkih ku surga. 10 hari kenca surga, ia nusur kembali. Labo Yesus, ya, tapi Roh Kudus turun ke dunia ini. Bagi kai nde enggo siidah bas pengogen, maka nina Yesus man ajar-ajar, "Aku labo nadingken kam melumang, tapi Aku lawes ku ingan BapangKu i surga, guna mpesikap inganndu pagi kerina, bas ingan e ja. Jenari reh pagi Aku mulihken ku doni enda, e me ngangkat kam ku bas ingan Bapa." Luar biasa sekali, ya. Situhuna adina siidah enda, bagaimana ya perasaan kita itu, sedih dan gembira. Kita enggo diselamatkan. Cit janjina ka pe lit ka. Enggo dijamini, ya, kita sudah dijamin ini. Kita enda enggo dijamini akan masuk sorga. Bicara kin nukur-nukur ndai da kam enggo ipanjari, lanai banci lang masuk nari, surung nari. E maka ndai nina i bas kitab Heber, ise si tek? Tek artina, tek nandangi la idah. Langa pe sidah, tapi kita tek. Kai si erbanca e mekapken Kesah Si Badia. E maka kita gundari, lanai bo kita nungkun-nungkun situhuna. Kai kin surga, surga burung kin e ninta ka. Nggak boleh kita main-mainkan. Suruk gabur ninta ka main-main. I ja kin e, adi doni enda ja letakna, lanai situhuna lit sedih. Kita enggo percaya bahwa sorga itu ada. E maka kai nde tugasta bagi ende-endenta ndai jala tah rani nina. Dahinta gundari nimai keren Tuhan si peduakaliken si enggo ijanjikenNa e mekapken beritaken Berita Si Meriah. Erdahin. Enda nari ngenca tugasta berekenna, dahiken, beritaken Berita Si Meriah. Adi nina Matius, "Pergilah kamu, jadikanlah semua bangsa menjadi murid-Ku. Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka kembali kepada-Ku." E nari ngenca tugasta. Tubuh ku doni enda, e maka hidup dengan berbagai-bagai macam ragam kehidupan, e maka mate, sada nari termenna e mekapken kenangkihen ku surga. Je pagi reh Tuhan e ndahi kita. Ia ndahi kita, e maka kita iangkat ku surga. Puji Tuhan, berita enda situhuna mereken semangat man banta. Aminna gia masalah kehidupan kita berat pada saat ini. Banci kita la kebaktin, la kin luar biasa, la kita kebaktin gereja enda. Seakan-akan kalah Tuhan ban corona, memang kayak gini tempa. E man rencana Dibata lit nge je. Labo terjadi bage-bage saja. Tetapi lenga siangka gundari, tapi suatu saat pagi, siangka kerina enda, kai enda maka banci bage? Apakah karena kemajuan zaman ini? Apakah karena kemajuan elektronik-elektronik? La pe kam ku gereja enggo lit kerina, kai gelarna si banci si dedah ka ndai, bage saja pinta banci. Kuakap i Amerika gundari, la ku gereja je saja bana, enggo teng nina janah diri-diri aja, demikian kata Dibata. Kita nggak tahu, entah bage, aku pe lo kueteh. Dunia enda enggo sekarang colok e nari ngenca. Em hebatna manusia enda. Enggo banci ciptakennya, di mana pun orang bisa dapat. Cubucuk-cubucuk pe ia jaja dat. Enda me kerna kemajuan zaman. Tapi labo e ngatakenca makana Tuhan kalah dalam hal ini. Tetapi apa maksud Tuhan? Mungkin maksudna gelah banci kita lebih digembleng lagi. Adi selama enda kita dengan rame-rame menghadap Tuhan, mungkin kita disuruh datang dengan pribadi-pribadi kita. Enda siserahken saja man Tuhan, labo siangka e saat terdahuluken. Saja ngenca kai nde nina i jenda, si perlu kal siinget maka Ia akan datang. Ndigan Ia reh ninta ka, la perlu bage. Sebab mari si nini bas sejarah Kerajaan Allah maka ula kari nungkun-nungkun kita. Enda me enggo tahun 2020. Yesus lahir tahun piga ya? Tahun si pake kita gundari tahun Masehi e. Tahun ketubuhen Tuhan Yesus. Umur 30 tahun maka enggo banci ia beritaken Berita Si Meriah, ataupun 30 tahun maka banci ia jadi guru bagem kira-kira. 3 tahun ngenca ia ngajar. Umurna 33 tahun ia enggo nangkih ku surga. Jadi, tahun piga akapndu ia nangkih ku surga adi nin jaman gundari? Aku kukira-kira ka e enggo dahin ku rumah. Enda tahun 2020 ateku. 2020 kurang 33. Mesera kuakap enggo ngkalikenca pe, buat HP-HP pe la ka, itelduki pe lanai ka buku. Nggak jalan lagi otakku bagelah. E maka dungna, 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 dungna enggo kudat. kepeken tahun 1987 ia nangkih ku surga. 1987. Jadi nakin kematenna ndai me megati bas Maranatha ituriken gaji enggo mate 1 tahun dalam ingatan naka je bana. Situhuna perlu kang si ban bas Maranatha. 1980 tahun diproklamirkan enggo kemerdekaan keselamatan manusia. Mungkin saja me bage, gak nina orang-orang udah pintar bagelah. Artina, la ia cukup dengan kiniteken saja, tetapi dengan pengetahuannya. E maka turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah enda ibabai kita tole meriah ukurta amin uga pe doni enda, uga pe mugur-ugur doni enda kerina, banjir sana sini segala macam, Tuhan tetap ras kita. Kita sudah dijamin. I bas kenangkihen Yesus, dia gundari ia i surga. Kita sudah dijamin masuk surga. E maka sada ndai berekenna tugasta, layani kerina biri-biringku. E saja ngenca. Ncikutken katana, me lo mesera ngikutken katana, la kam mesera. Ola kam la reh-reh ku gereja, nina, reh kita. Perpulungen kam, na perpulungen kita. Me lo mesera, ola kin siban mesera. Enda uga kang pagi enda di 3 bulan enda pagi korona enda la ngadi-ngadi ninta ka. Uga ngalah siakap ngukurkenca. Labo e menukurken. Gundari kan takotaken ya, beritana kuidah gundari 500 triliun. Dalam tempo 3 bulan kuakap enda. 3 bulan. Adi 3 bulan nari ka, ban kalah 600 triliun. Janari buat sen. E maka Jokowi ya, iye, enggo mena ke ya. Patuh kena sitik man perintahku ya, ola sitik kena mudik nina sure. Sap kai. 500 triliun e pe gundari enggo kis-kis, ja nge enda deba banci uang masuk. Ja nge enda deba. E maka la si korupsi enggo ia kebiaren. Sebab enggo inin Jokowi kerina mana-mana selah-selah yang tidak dapat selama ini. Jadi enda lanai bo kuakap jadi pemikirenta, amin agia kita hati-hati, tetapi ingatlah bahwa kita sudah dijamin oleh Yesus Kristus. Seberat apapun yang kita alami di dunia ini, percayalah, Tuhan sudah menjamin kita menjadi anak-anak-Nya. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tempa-tempa Bapa kataNdu enda menahang iakap kami nurikenca, tapi situhuna kal enda merambo-rambo denga kal nge situhuna i bas perukuren kami. E maka sampati kami, Tuhan, bahanlah maka enda jadi penghiburen man kami, patriken ku bas pikiren kami, patriken ku bas pusuh kami, maka Kam enggo menjamin kami kerina, suatu saat kami seh ku Kam. IangkatNdu kami ku rumahNdu i Surga, Tuhan, ingan kesenangen, si la lit kesusahen, si la lit pinakit. Sampati kami maka tek kami kerna sada enda alu kuasa KesahNdu si Badia. Endam pemindon kami, pengarapen kal kami maka kataNdu enda nggeluh i bas pusuh kami. Amin. E maka, marilah kita ngakuken kinitekenta i lebe-lebe Tuhan ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh kita nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata i bas nehken persembahen enda bagenda katana, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta ras kita rende ibabai song leader. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 272 ayat 1 kari ras si peduaken. Ras kita ertoto kerna persembahenta. Tuhan Dibata, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu? Sebab kerina si lit i bas kami enda rehna i bas Kam nari, janah sada bagin iulihken kami ku Kam. Pasu-pasundu Tuhan, maka banci enda erguna man perdalanen gerejandu. Jenari ertoto kami, Tuhan, kerna kegeluhen kami bas tengah-tengah doni enda, si enggo ijadikenndu ndube. O Tuhan, kesalahen kami, lepak kami, Kam maafkan, Tuhan. Maka banci min mara bahaya enda lepas i bas doni enda nari. Gelah alu bage, Tuhan, kerina kami banci ka mulihken nembah ku Kam, alu erdalan erdolon-dolon ku rumahndu si badia. Bagenda me toto kami mindo kami, bas gelar Yesus Kristus. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamin Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kita seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo iberekenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken peratenNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta ibabai song leader. Sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 295 ayat 1 kari ras si peduaken. Mari ras-ras kita erbahan pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Kita idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipadahken man banta. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Shalom man banta kerina. Enda me kami kerina si ertugas i bas kebaktin kenaiken Tuhanta Yesus Kristus. E makana erpengarapen kami, i bas kam ngikuti kebaktin online enda, tentu melala kekurangen kami. Tentu la sempurna, tapi tek kami, Tuhan Yesus kerina si nyempurnakensa. E maka kenca dung kam nonton kebaktin kenaiken Tuhan Yesus, erpengarapen kal kami man bandu kerina ngawan perpulungen Tuhan, khususna jemaat Runggun GBKP Rumah Bacang sektor 1 seh sektor 4, gelahna bernginan iikutindu, ilakokenndu kebaktin pra pekan doa. Erpengarapen kal kami. Jadi, enda me si perlu akap kami, betehken kami man banta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu. Salom man banta kerina. Bujur.